مصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا واستاقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من الله حقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أهل السخاء والوفاء الخلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلم واستقم ما قد تروى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مهلا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على آله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالحبيب يمشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواقي برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى بدء وعظم شانه خلق الخلق الحكمة وتوالى عليها علما وبسط لهم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم مشرب ملكه
وجلت ذي رحمة تألقت إرادته الأزلية بخلق هذا الأبد المهموم فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوم صلى الله عليه وسلم هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتعثرت بوجودها ونفر وجود وترزت برد الأوائل بطراز التكريم اللهم صل وسلم صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى حقا في عالم قدسه الواسع تجليا قضى من انتشار قلبه في القلب والشاسع الحمد الذي نصر الروم تعالى ولا يقبل تكراره بكسرة الآلال حيث أبرز من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان يسرق الإنسان قليل أسراره بالأقوال فورد الصلب قلب مريب إلى من سواد بفضل الله على هذا الحبيب زاد قلبي
سرور بالتوالى بحكيم عم الأنام جل من شرب الوجود بنوره ومر الكون بهجته وجمالا يصلي على مقام وجلالا في مجده وتعالى تهدد العيون في مجدلته بشرا يا إلهي وسير على رافع المناقة رفعة بشهوده وكمالا وسبحان الذي أبرزت حضرة الامتنان ويعجز عن وصفه اللسان ويحال في تعقل معانيه الجلال انتشر منه في عالم البطون والنفور الوجود الخلق ينور فتبارك الله من إله كريم بشر لا ينور من ذكر حكيم بشارة وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاه بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الظلم واللسان حتى تضمنه الجلال من التصديق بها والإذعان تسقط بها في الصدور من الإيمان قواعده وتدعو بها في الذبح وتصديق شواهده ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الأيمان وتبليغه لخلقه من فرده ونفسه عبد أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وارضى الله به من الأمة بشرا كثيرا المرسلين سراجا وقمرا منيرا وما أعظم أحد تقرب بها على البشر وما وسع سر بالبحر والبحر اللهم صل وسلم بجل الصلوات واجمعها وازكى التحيات ووسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية ورث فيها في قنعة الكمال وقومة الربوبية وقم بالله يقبل عليه قاية الكمال صلاة يرزقها والمصلي عليه صلاة يرزقها والمصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعظمه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين رفعوا صمد المجد بقربه والتبين والرشد بأصله به وحبه ما عذر الأقوال من أجل ذكراهم نسيه اللهم صل وسلم وصلاة تسليم على سيدنا
محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله على بيت النبي يا الصفاء والمناجاة رفيق من حبه يغفر لما أتمناه في رضاك يمشي في صباب وممساه فيحاصر مطالب وما كان يرجى والقرآن حقه يهدى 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 بالشفاعة من المختار يا ربك يا يولد الرحمن ما يسقي الكأس من ماء صوت مصفى دائم الواقف محلاه حبيب القلب والله أنساه سيد الرسول أقبل الدعاء عند مولاه سيد الرسول مقبول الدعاء عند مولاه
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فما فلقت ليلة التسوير للعالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، عاون بوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موضع استقراره وموضع خروجه، وقد قلت الأقدار الأزلية بما قلت، وظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاقرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حيا أفكار ظهوره وما تتعلقت همة راكب لهذه الحروف بأن يرغم في هذا الإرقاص ما هو لديه
من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لتفيش من شار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني لا تلويني ما حدثه من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت رايته في الكون منشورا على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يتشوق إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله يقضي المتكلم والسامع ولعل الله يقضي المتكلم والسامع ولعل الله يقضي المتكلم والسامع لفلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان برب ذلك النبي. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حدنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآداب ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في الحدائق الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلق الله هو النور المودع في هذه السورة. أمر هذا الحبيب أول مخلوق برز العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالنور. وقد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كان بالسعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستودعتها آل النور المبين أسلاب وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صبح عبد الله فألقاه إلى بطنها فضم
الأمة أعشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة والصبيان، عملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو ولا ولا حيلا، حتى مر شهر بشهر من حقه وقرب الظهر زيل عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضاء فضله وتنتشر فيه آثار من الخبير. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. كيف واستمعني يا حكيم، كيف واستمعني
ومنذ ألقت به هذه القوة المكرونة والجوهرة المغصونة والكون كله يسمع ويسقي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شروق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه
ونشفت ومشتاق ونشوقة إلى التقاط جواهر كنوز وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة مؤنة بكمال البشارة وما من هادر هوى في ذلك العام إلا تنفي همها بهنام من بركة وسادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمغة مثل الفرج ولا قد أشرف البرية بروزي من الخفاء إلى عالم الظهور بل نلقني في البطون والطور ويذكر الله في الوجود بغية التكريم واستغفر على بالفكر بائدة التسليم والتمضيم بروس هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم وسلم صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه فحين كرم ووارث هذا الحكيم هدت السماوات والأرض نبقوا فيهن بترهيب وأمطار وجود الإله على الوجود تسد وألسنة الملك بتبشير العالمين تعد ربنا ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولو قدرة كشفت كناء هذا المستور لبرزته كاملا في ألم الظهور نورا فاق كل نور وأرشد الحق كما قال تم الله عليه النعمة من خواص الأمة ليغفر من دوتهم لبيس الجلال المسرور شركة لها فيها الصفات الممدودة فقرت في توفيق سيدة مريم وسيدة آسيا ومهما من النور العين مهما قسم الله ولو من أشرب القسمة الوافية فالوقت الذي رتب الله على نور وجود هذا المولود فهو فرق صور كمال من النور أمنامنا ورسل هذا المهمود مؤمنا لله بالرحيم والسجود على محمد وعلى وسلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد تصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق
بما كتب الكتابة خطورا كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس خلقه حلقا هو أولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين إذا ورفقا رؤوفا لا يقل ولا يفعل إلا معروفا الملك السعد ويبدأ عنه تنبل على معنى الجزل إذا جاء المسكين إذا جاء المسكين أجابه إجابة موجهة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مسؤولة خلقه الهيبة القوية التي ترتيض منها فرائس الأقوياء من البرية فمن نسل التيب تعطت الطرق والمنازل يا في ذكره غيبة المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الجمالية والمنفرد في عركه قومه بشرف الصوصية فما منه الركن في البرية مغرور إلا وقد تلقى عن زين الغيور أدبت في وصف الحكيم والشاعر وعلى لا في مجد ومكان أوصاف وتعالى بيتها وقد خلا للشامل وقد انبسط القلم في تنوين ما أفاده العلم من وضعه مولد النبي الكريم وحكاية ما أمر الله به هذا المعبد المقرب من التكريم والتعظيم والملك العظيم فاسأل مني أن مسنا إلا الغفران في هذا المقام وقبل السلام على سيد الأنام السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن احب الينا واحسن الينا ولمن اوصانا بالدعاء اللهم احسن عاقبتنا في امور كله واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ولما نظم فكر من مرار الآثار محمدات هنا توجهت إلى الله متواصلا بالسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعل فيه محمودا وأن يكتب عمل في عمل مقبولا والتوجه في توجه الخالصة واسمة موصولة اللهم يا من إليه تتوجه تتوجه الأمل فتعود ظاهرة وعلى باب عزته تعطي حرفة الشان وقيل الرامة التوجه إليك بأشرف وسيدك سيد المرسلين عبدك وصالح الأمين سيدنا محمد النبي عامة رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل دعوتك شاملة الأب الأكبر المحبوب لك ومخصص بشرف الأكبر
في كل موطن من مواطن القرب والمظهر قاسم عن ذلك في عبادي وسلم القوس يرشدك لأهل ودادي سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام عظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقرباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك أن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمرنا وتتقبل منا ما تحرمنا فيه من نياتنا وعاملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولحقك من الحافظين اللهم إننا نطمع في رحمتك خاصة فلا تهرمنا وأذكر جنة هي واصلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنبا منا بالغفران أن تقابل المذنبا منا بالغفران أن تقابل المذنبا منا بالغفران وموسع بالإحسان وسائل بما سأل ومؤمل بما أمر وأن تجعلنا ممن ناصر هذا الحبيب وناظره ووله وظاهره وحم ببركته وشره وجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قدراتنا ووالينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعلم غاية جن القويم في جامع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وسرورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك وناصر على معاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا وأجلنا في عمل بطاعتك وسلكي في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين والمؤمنين واختمنا منك بخير أجمعين اللهم إنا نسألك أن تصيبنا على قراءتنا هذه وغيرها توبا جازل أجر منك عظيما وتتقبلها من بفضلك قبولا حسنا جميلا جليلا اللهم إنا نسألك أن تجعلها منا هدية وصلها إلى حضرة نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم زيادة في شرافه وكرمه ثم هذا مثل ثواب ذلك إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح أهل كل مقربة رسول الله أجمعين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى الأرواح اللهم نور أهل القبور قبورهم وأنزل عليهم الرحمة والبهجة والسرور اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل جنة منازلهم ومساكنهم اللهم اجعل قرآنهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى النيران سترا وحجابا وعلى صراط نورا وفي الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Satu dua tiga. Alhamdulillah hari ini di dalam semua Pak. Hujan. Jelas jangan suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa salam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad khairul anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi hadzal maqam. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita telah dikumpulkan di sini, dan juga yang kami hormati para sesepuh Citra Niaga, khususnya Bapak Haji Arifin dan Bapak Haji Bahrani, dan para habaib, khususnya Habib Husain Al-Idrus dan Habib Hashim, ya, Habib Nasir bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga seluruh asatidz dan seluruh hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan untuk kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dosa kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kerja kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini dikumpulkan lagi, meskipun hujan tapi tetap bapak-bapak dan ibu-ibu ini tetap semangat. Masya Allah. Tadi di jalan kebanjiran Pak. Ada banjir Pak. Alhamdulillah. Ya perubahannya hujan lewat tadi ya. Basahin tanah. Kalau hujan gak ada basah tanah berarti bahaya tuh. Alhamdulillah, pada malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita hidayah agar kita bisa tetap melakukan rutinitas kita, yaitu pengajian membaca mursyid Qur'an setiap malam Selasa. Dan juga Alhamdulillah, Allah masih memberikan cahaya di hati kita untuk memanfaatkan waktu kita di dalam menghadiri majelis taklim. Di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin halaman 5, di sana Al-Imam Ghazali mengatakan bahwasannya arba'un la ya'rifu qadraha illa arba'atun, yaitu 4 golongan yang tidak akan mengetahui betapa berharganya yang 4 ini. Yang pertama, la ya'rifu qadra hayat illa al-maut. Tidak ada yang mengetahui betapa berharganya kehidupan kecuali orang mati. Sudah mati baru tahu. Dibukakan semua hijabnya sudah. Ya Allah, beruntungnya si fulan bin Fulan masih hidup. Apalagi fulan bin Fulan itu menghabiskan waktu di majelis saja lagi. La ilaha illallah. Zaman yang penuh kerusakannya, di mana-mana fitnah, bukan media sosial fitnah, sana fitnah, sini fitnah, tapi pian di sini masih menghabiskan waktu pian di dalam majelis taklim. Itu rezeki yang paling luas, itu rezeki yang paling besar, yang banyak orang tidak mendapatkannya, tapi pian tetap mendapatkannya. Alhamdulillah. Itu yang pertama. La ya'rifu qadral hayat illa al-maut. Dan yang kedua, la ya'rifu qadra sihah
illa ahlus saqam. Tidak ada orang yang mengetahui betapa nikmatnya sebuah kesehatan kecuali orang yang sakit. Sudah sakit baru. Coba pengen ngelatih orang-orang yang sakit tuh. Seandainya mereka bisik duit 1 triliun seumpamanya, mereka rela menghabiskan duit mereka untuk apa? Untuk kembali apa gunanya? Nah, awal stroke tapi bisa 1 triliun, apa gunanya? Ada gunanya lah? Tidak ada gunanya. Duit 1 juta tapi badan sehat walafiat. Berjalan ke sana bisa, ke masjid bisa, ke majelis bisa, nikmat itu. Siapa yang tahu nikmat itu? Yang mengetahui nikmat itu adalah orang-orang yang sakit. Itu yang kedua. Tadi yang pertama, orang mati mengetahui nikmatnya hidup. Orang yang kedua, orang sakit mengetahui nikmatnya sehat. Yang ketiga, yaitu asyabab la ya'rifuha illal haram, yaitu masa muda. Tidak ada yang mengetahui nikmatnya masa muda kecuali orang Tuhan. Sudah Tuhan hanya tahu. Ya hanya tahu tuh nah nikmatnya hadir majelis tuh nah. Mulai umur 13 tahun hadir majelis sudah muda. Cuma sayangnya umur 13 tahunnya lagi rame-ramenya kok. Mainan, ada yang jadi geng motor masih. Ada sini geng motor, buah geng motor lah. Nah, mantan-mantan geng motor nih. Jadi anak pang masih lagi rame, masih mainan masih. Bukumpulan sana, bukumpulan nongkrong sana. Lagi rame. Pas sudah Tuhan hanya pahamnya Allah. Seandainya aku tahu tuh nikmatnya hadir majelis, mulai muda umur 13 tahun habis balik mulai halus kan? Hadir majelis sudah aku datang. Nah di munsitil buahnya lah tergoring-goring kan mendengarin lah. Ustaz Ari besar tergoring-goring biar saking nyamannya. Kadang itu diberi kopi orang bangun lagi. Mendengar ceramah lagi, terus mendengar ceramah, baca doa, makanan lagi. Boleh dapat pahala. Dan juga yang bisa melihat pahala itu, dan yang bisa melihat cahaya-cahaya orang yang hadir majelis itu hanya orang-orang tertentu. Jadi biar boleh dari majelis ini, biar itu bercahaya, tubuh biar itu bercahaya. Cuma sayangnya kita itu tidak bisa melihat. Pembuahan jin dan jun itu nah. Biar boleh dari majelis, kalian biasanya masuk. Coba aja, seandainya yang masuk nah, kalau ketik linganya. Bukan kayaknya. Orang hadir majelis itu tidak bisa dirasuki dengan jin dan jin itu tidak bisa. Karena tubuh mereka itu penuh dengan cahaya. Ada sebuah kisah dulu di Hadramaut, ada kawan ulun ini. Jadi kawan ulun ini suka ketemu dengan orang-orangnya ini. Allah bukakan matanya, bisa melihat apa yang kita lakukan itu bisa melihat. Nyampe nih kawan langsung kisah. Jadi nyari bisa toko ditarik sana. Jadi orang ini datang ke tokonya, dibukanya aibnya. Wah kamu ini jadinya gelap betul kamu habis ini jadinya. Jar kawan ulun ya Allah. Kenapa aku kalau tetamu orang ini harus kan? Suatu ketika ini umpat Abdul Basaludan namanya ditarik di Masjid Segaf, ditarik. Boleh punya tetap jaga toko. Datang orang nih. Jadinya Masya Allah al-yawm wajhak anawar. Masya Allah hari ini wajahmu tuh bercahaya. Pasti kamu habis hadir hadrah Basaludannya. Nah itu orang-orang tertentu aja yang bisa melihat itu. Hadrah Basaludan sama kayak kita juga. Majelis kita juga membaca maulid, sama aja. Nah itu. Tapi hanya orang-orang tertentu yang mampu melihatnya. Baik, itu yang ketiga. Dan yang keempat,
la ya'rifu qadra ghina illa al-faqir. Tidak ada yang mengetahui nikmatnya kekayaan kecuali orang-orang fakir. Jadi biar diisi duit, disedekahkan. Ini ada bencana di Sumatera Utara loh, donasi. Jangan disimpan nak, dikacak duit. Saking pelitnya tuh bahasanya tuh air tuh lah, digenggam kayak ini kadang menetes airnya. Saking kuatnya tuh, saking pelitnya jangan dia tuh jangan. Nah, kalau memberikan ilustrasi seumpamanya ada kambing sehat kambingnya, sehat walafiat. Habis itu kambingnya itu yang bawa ke padang rumputnya, pokoknya sudah pasti kambingnya itu banyak makan. Ketika kambing banyak makan, otomatis kambingnya cuma sayangnya kambing ini kada bisa berhera. Makan terus makan tapi kada bisa berhera. Ayo, kira-kira hiduplah kambingnya. Hidup kan? Mati, pasti mati sudah. Kita tuh juga rezeki itu. Kita punya usaha sedekah. Setiap hari sedekah 5.000, 10.000 masukkan kotak amal setiap hari gitu. Supaya ada pengeluarannya tuh lah. Zakatnya tuh ada, pengeluarannya, pembuangannya ada. Jadi berkembang terus. Tapi kalau ada rezeki, nah ditahan ini. Ya ujung-ujungnya mati usaha. Nah itu salah satunya. Nah baik, jadi 4 ini kita pegang baik-baik. Nah, yang pertama tadi tidak ada yang mengenali nikmatnya kehidupan kecuali orang tidak ada. Yang kedua tidak ada yang tahu nikmatnya kesehatan kecuali orang sakit. Yang ketiga tidak ada yang mengetahui nikmatnya masa muda kecuali orang tua. Yang keempat tidak ada yang mengetahui nikmatnya kekayaan kecuali orang fakir, orang miskin. Baik. Jadi intinya pergunakan waktu kita di dalam kebaikan dan hati-hati dari pencuri waktu. Pengen tahu pencuri waktu lah? Harta pian dicuri bisa dicari lagi, ya kok? HP pian dicuri bisa nukar lagi, laptop dicuri bisa nukar lagi. Tapi apabila waktu pian dicuri, nggak bisa dicari lagi. Siapa yang mencurinya? Yaitu orang-orang kafir, yaitu orang-orang munafik, yaitu orang-orang fasik. Setiap hari dengan HP membuka scroll terus. 1 jam, 2 jam, kada berasa lagi sudah. Seandainya kita pakai itu buat baca Quran, jadi malaikat seberatan sudah ya. Ini sudahnya waktu kita dicurinya, dibuatnya lagi kita maksiat di situ lagi. Sudah waktu dicuri, kita nyari kita sehingga apa? Sehingga kita di hari kiamat dikumpulkan oleh orang-orang yang gelap wajah. Dikumpulkan oleh orang-orang yang telah Allah perburuk rupanya. Hati-hati. Coba kalau sekarang dicuri, mending enggak. Sudah dicuri, dibuatnya lagi maksiat lagi. Tuh, zaman sekarang hati-hati. Makanya hati-hati daripada pencuri waktu. Makanya Al-Habib Abdullah Al-Haddad dalam kitab Risalatul Mu'awanah halaman 35 di sana beliau mengatakan kullu nafasin min anfasika jauharatun, bahwasanya setiap nafas dari nafas-nafasmu itu adalah jauharatun, adalah mutiara. La qimatalah, tidak ada harganya. Kenapa?
Karena apabila nafas itu sudah keluar, sudah pergi, maka tidak bisa dibalikkan lagi. Kalian bisa lagi dibalikkan. Alhamdulillah, syukur kita menghabiskan nafas kita di majelis kayak ini. Setiap detik ditulis. Nah, Utuh bin Fulan di majelis ta'lim al-mubarakah, mulai jam sekian sampai jam sekian per detik malaikat mencatat. La yashqa bihim yalisuhum, yang tidak akan membuat kecewa orang yang duduk bersama mereka. Pasti senang orang yang duduk di majelis itu, pasti senang hidupnya. Kegundahannya hilang, kesedihannya hilang. Allah kan saking nyamannya duduk di majelis lah, sampai tegurin duduk di majelis bareng apa lagi? Ya loh. Nah, kalau nggak nih, jujur lah. Pian di rumah pernah guring sambil berduduk lah. Ada yang pernah kok? Kenapa pian di sini guring sambil berduduk? Itu saking tenangnya itu lah. Mutmainnah, nyaman. Terus ada lagi syair. Anak teguring itu kan nyaman banget. Apalagi yang bersandar lagi. Ini jangan tahu dikurangi dikit kipas anginnya nih. Walaupun kipas anginnya mati, pasti dia digoreng juga. Jangan jauh-jauh khutbah Jumat tuh. Khatib, alhamdulillah. Orang bukan semua itu. Ya Allah, benar ya. Alhamdulillah, khutbah ya. Alhamdulillah. Dari sekian banyak lah, paling kelima yang mati ini. Yang lainnya kayak ini semua lah. Nah, di alam mereka masing-masing udah. Saking nyamannya duduk di majelis ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya di dalam kitab dari Al-Sa'ili halaman 260 di sana disebutkan bahwasanya hari itu terbagi 5. Yang pertama, Yaumul Mafqud, hari yang telah lalu. Apabila ini hari kemarin. Yang kedua, Yaumul Mashhud, itu hari yang sedang kita saksikan sekarang. Ini yang ada sekarang sama kita lah. Itu namanya Yaumul Mashhud. Apabila kita memanfaatkan waktu ini, maka hari yang telah lalu akan bermanfaat di hari kiamat. Apabila kita pada Yaumul Mashhud ini kita gunakan untuk maksiat, maka nanti dia memafkud tadi akan memberikan mudarat kita nanti di hari kiamat. Yang kedua, Yaumul Mashhud. Yang ketiga, Yaumul Maw'ud, itu hari yang akan datang, yang kita tunggu-tunggu besok, ya kalau minggu depan, awal bulan tanggal 1. Ya kajian apa? Hari paling ditunggu itu tanggal berapa? Tanggal 1. Pokoknya sebenarnya yang membuat kita pusing itu 3 perkara aja. Yang pertama, terada duit. Yang kedua, habis duit. Yang ketiga, lingis duit. Habis. Nah, melihat dompet, mengkilat dompet, habis. Nah, jadi yang pertama tadi Yaumul Mashhud, yaitu hari yang telah hilang. Yang kedua, Yaumul Mashhud, yang hari yang sedang kita saksikan ini. Yang ketiga, Yaumul Maw'ud, hari yang kita tunggu. Yang keempat, Yaumul Maw'ud, hari yang dijanjikan untuk kita. Apabila itu hari kiamat. Yang kelima, Yaumul Mamdud, yaitu hari pembalasan. Nanti di surga dan di neraka. Nah, ketika di surga dan di neraka itu dipanjangkan waktunya. Dipanjangkan sampai kapan? Sampai selamanya. Kecuali orang mukmin yang masuk neraka itu ada waktunya. Nah, tapi kalau selain itu, orang mukmin yang sudah masuk surga atau orang kafir yang sudah masuk neraka itu selamanya.
Coba pengen pikirkan, seumpamanya ada orang masuk penjara selamanya, kayak mana sedihnya hatinya. Orang masuk penjara itu masih diberi makan masih, apalagi masuk neraka selamanya. Inna lillahi wa inna ilaihi, apalagi masuk surga selamanya. Senang kalau. Coba bandingkan waktu kita di dunia sama waktu kita di surga selamanya, berapa perbandingannya? Hidup kita di dunia paling panjang umur berapa tahun? Ada sampai 1000 tahun sih loh. Paling panjang berapa? Di sini paling tua siapa? Ada yang ngaku pasti dah. Kalau paling muda banyak aku. Kalau paling tua bisa dipastikan kalian ngaku lagi. Yang 70 tahun di sini adalah kan berapa? 65. Kan berapa? 70, masya Allah. Ayo ibu-ibu 80 adalah berapa? Tuhan lagi keempat, masya Allah biasa deh. Di atasnya aja adalah. Yang umur 12 tahun, 13 tahun lah. Lo ngaku semua. La ilaha illallah. Nah, paling tua kita ini kebanyakannya paling tua 100 tahun. 100 tahun dibandingkan sama 1000 masih 1/10 masih loh. Tapi kalau 100 tahun dibandingkan dengan selamanya, seberapanya? Sebiji pasir pun tidak ada bandingannya. Tuh, makanya 100 tahun hidup kita itu sangat sempit sekali. Pergunakan waktu kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sebuah kisah dalam kitab dari Usa'irin halaman 296, kisahnya Al-Imam Syamsuddin Al-Asbahani. Jadi beliau itu kalau makan itu sedikit aja, makan sedikit, minum sedikit. Ditanya, wahai imam, kenapa biar makan tuh sedikit? Jar imam ini, aku tuh makan sedikit supaya minum sedikit. Kalau sudah makan sedikit, minum sedikit, ke WC-nya sedikit itu, supaya kadang menghabiskan waktu di WC itu lah. Ya kalau lain kayak zaman wahid ini, berjam-jam baca koran di WC, kurang apa lagi sudah. Ada yang main HP sambil merokok lagi ngarami di WC, keluar kesamukan bagas. La ilaha illallah. Terlalu banyak kita ini membuang waktu lagi. Dengan beliau tuh tidak mau membuang waktu, tidak mau makan banyak, supaya beliau tuh jarang masuk WC. Kenapa? Apabila beliau sering masuk WC, terbuang waktu beliau. Imam Ibnu Taimiyah, beliau ini apabila beliau masuk WC, beliau menyuruh murid beliau untuk membaca kitab nyaring-nyaring. Wahai muridku, baca kitab nyaring-nyaring. Kenapa? Supaya aku di dalam WC itu mendengar bacaan kitabnya. Jadi kita sia-sia waktu di WC itu. Jangan pengen di dalam WC berdiskoan. Di dalam WC membawa HP sambil mandi, sambil berdisko di dalam WC. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena itu hati-hati daripada pencuri waktu, dan juga manfaatkan waktu kita di dalam kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan kita dengan memanfaatkan waktu kita dengan amal kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Oke. Sekarang kita masuk ke dalam kitab Al-Anwar Mubarakah. Halaman 78, nomor 77. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 78 nomor 77. Apa tanda seorang anak
sudah tamyiz? Jawaban, tanda seorang anak sudah tamyiz adalah ketika ia mampu makan, minum, dan mandi, dan berstinja sendiri tanpa bantuan orang lain dengan batas usia 7 tahun. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 77. Nah, sebelum ini kita kembali ke nomor 76, yaitu daripada syarat-syarat sahnya wudu. Daripada syarat-syarat sahnya wudu ada 10, salah satunya yaitu tamyiz. Jadi apabila seseorang belum tamyiz, maka wudunya belum sah. Baik, apa itu tamyiz? Nah, secara terperinci itu dijelaskan di nomor 77. Nah, jadi apa tanda anak yang sudah tamyiz? Jawabannya, tanda seorang anak sudah tamyiz adalah ketika ia mampu makan, minum, mandi, dan beristinja sendiri. Jadi apabila ada anak kecil belum bisa sifat-sifat ini, belum tamyiz, maka wudunya belum sah. Baik. Apakah ketika kita mengatakan bahwasanya wudunya belum sah, lalu kita tidak mengajarkannya wudu? Tidak, tetap kita ajarkan wudu. Walaupun wudunya sholatnya tidak sah, tetap kita ajarkan sholat. Oh, sholat begini-gini ya terus main. Kekanakan wudu, gini-gini kan. Ada anak-anak wudu yang betul-betul wudu loh. Nggak ada, hanya permainan. Memang zaman umur itu memang lagi permainan masih. Jangankan manusia, kucing aja tuh lah. Masih umur itu tuh masih suka permainan ya. Ular tuh masih seumur itu permainan juga. Percaya nggak kan? Kalau kalian nggak ada percaya, coba aja. Nah, jadi anak kecil yang dia sah berwudu apabila dia sudah tamyiz. Nah, apa ciri-cirinya anak kecil yang sudah tamyiz? Ciri-cirinya anak kecil yang sudah tamyiz, dia sudah bisa makan sendiri, dia sudah bisa minum sendiri, dia sudah bisa mandi sendiri, yang terakhir dia bisa istinja atau bisa cebok sendiri. Pensuruh lah, basuh sendiri. Terus beheranya lah, pensuruhnya basuh sendiri, cebok sendiri, bisanya. Nah, maka anak kecil yang sudah memenuhi kriteria ini, dia dinamakan sudah tamyiz. Kebanyakannya anak kecil yang sudah bisa semua ini, yaitu berkisar 7 tahun. Kebanyakannya. Umur berapa tadi? 7 tahun. Tapi anak-anak zaman sekarang ini umur 6 tahun sudah bisa ya. Nah, jelajari sudah. Kada tahu Bah Arifin umur berapa bisa cebok seorang dulu. Ingatlah ya masih. Kalau saja udah ingat lagi deh. Kalau ya masih ingat kok. Nah, dengan batas usia 7 tahun. Jadi apabila ada anak-anak, dia bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa mandi sendiri, bisa istinja sendiri, maka dia itu dinamakan tamyiz. Dan juga kebanyakannya mereka itu di umur 7 tahun. Nah, baik. Selanjutnya lagi. Nomor 78, apa yang dimaksud dengan mengetahui kefarduan? Jawabannya, mengetahui kefarduannya berarti bahwa orang yang berwudu memahami bahwa wudu adalah sebuah kefarduan bagi siapa saja yang hendak melaksanakan sholat atau ibadah lainnya yang memerlukan fardu. Nah, baik. Jadi pada syarat-syarat sahnya wudu, yaitu mengetahui bahwa wudu itu fardu.
Nah, meyakini bahwasanya wudu itu fardu wajib mengetahui. Baik. Nah, yang dimaksud mengetahui wudu itu adalah fardu itu apa maksudnya? Nah, maka di nomor 78 ini diperjelas lagi, diperinci lagi. Baik. Apa yang dimaksud dengan mengetahui kefarduannya? Jawabannya mengetahui kefarduannya itu maksudnya wudu. Mengetahui kefarduannya wudu berarti bahwa orang yang berwudu memahami bahwa wudunya adalah sebuah kefarduan. Dia mengetahui bahwasanya aku ini berwudu. Nah, wudu itu hukumnya apa? Makanya ketika niat nawaitu doa fardus shalah, atau yang biasa di Indonesia ini Pak, nawaitu doa nurafil adasa asgar fardi. Nah, itu fardi illahi. Nah, ada fardunya pasti. Nah, kenapa? Karena wudu itu hukumnya fardu wajib. Baik. Mengetahui kefarduannya wudu berarti bahwa orang yang berwudu memahami bahwa wudu adalah sebuah kefarduan bagi siapa saja yang hendak melaksanakan sholat atau ibadah lainnya yang memerlukan wudu. Contohnya seperti apa? Seperti sholat tadi. Yang kedua, membaca Al-Quran. Kan memegang Al-Quran. Membaca Al-Quran kan memegang Al-Quran. Memegang Al-Quran. Memegang Al-Quran. Memegang Al-Quran kan membawa Al-Quran. Sama aja dua-duanya. Tapi nanti ada tafsirnya tentang membawa Al-Quran. Nanti ada itu di kitab Anwarul Barakah juz 2 nanti. Ini masih juz 1, nanti ada di juz 2 nanti. Baik. Seperti sholat atau seperti memegang Al-Quran, itu membutuhkan wudu. Nah, maka di situ kita harus mengetahui bahwasanya wudu kita di situ hukumnya fardu bukan sunnah. Baik. Lalu bagaimana seandainya ketika kita berwudu kita mengatakan bahwasanya wudu ini adalah sunnah bukan fardu? Paham nggak, Ben? Tadi kita mengatakan bahwasanya wudu kita tadi hukumnya wajib. Lalu seumpamanya bagaimana seumpamanya ada orang mengatakan bahwasanya wudu ini sunnah bukan fardu? Bukan. Dia wudu mau sholat, wudu ini fardu kah sunnah? Wudu ini sunnah aja, bukan sebuah kewajiban aku berwudu untuk sholat. Nah, lalu bagaimana hukumnya wudu seseorang ini? Nah, pertanyaan itu telah dijawab di nomor 79. Bagaimana jika seseorang ragu-ragu? Ini masih ragu-ragu, apalagi yakin? Tambahnya lagi. Bagaimana jika seseorang ragu-ragu tentang kefarduan wudu atau meyakini bahwa wudu adalah sunnah? Nah, maka jawabannya, orang yang ragu-ragu semacam ini wudunya tidak sah. Bukan batal lagi, wudunya tidak sah. Kalau batal, wudunya sah baru ini enggak, wudunya enggak sah. Enggak sah sama sekali. Jadi hati-hati, salah satu syarat daripada sahnya wudu adalah kita mengetahui bahwasanya wudu itu fardu, wudu itu wajib. Apabila seseorang mengatakan bahwasanya wuduku adalah sunnah, maka wudunya tidak sah. Mudah-mudahan pada kita berkumpul di tempat ini Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita, Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.